Эки хүннүң мендизи-биле, эргим чаңгыс чер-чурттугларывыс, сөстүң уран чүүлүнүң мөгейикчилери, ооң үнелекчилери база тыва литератураның шупту жанрларын сонуургап, оларны өөренип, шинчилеп чоруур тыва литератураның болгаш тыва чогаалдың нептередикчилери. Бөгүн мен бистиң республиканың Александр Сергеевич Пушкин аттыг национал библиотеказының эгелеп алганы «Тыва дылым» деп республикага чылдың-на ноябрь 1-ниң хүнүнде эрттирип турарывыс Тыва дыл хүнүнге уткуштур организастаан төлевилелинге болза киржип, силерге тыва шүлүк чогаалының дугайында бодумнуң чамдык билир чүүлдерим-биле, чамдык бодалдарым-биле үлежикседим. Бистиң тыва литератураның эң-не шапкын сайзырап чораан болгаш бөгүн-даа сайзырап чоруур жанры дээрге шүлүк чогаалы. Шүлүк чогаалы дыка узун орукту болза эрткен, бодунуң сайзыралында янзы-бүрү бедигээштерже үнүп, бедик харлыг меңгилерге чедип, чамдык үеде шапкын саарыгларже удур чүктүп, бергедээшкиннерге дужуп, аңдарлып бадып турган үелери база бар. Ынчалза-даа эң-не кол чүүл бөгүн бис бистиң чонувустуң кыска сөске бодунуң ишкир болгаш ханы философчу, мерген угаанныг бодалдарын илередип шыдапкан шак мындыг өнчүнү эдилеп чоруур аас-кежиктиг номчукчулар-дыр бис. Бистиң тыва шүлүк чогаалы, билир болгай бис, 1930 чылда тыва бижик чогааттынганы-биле деңге сайзырап эгелээн. Ынчалза-даа мында төөгүде дыка солун арыннар бар. Шак ол шүлүк чогаалы чүгле 30 чылда бижик чогааттынып бээрге-ле тургустунуп келбээн. Чүге дизе шак ол чогаалдың, шүлүктүң болза тыптып келиринге хөрзүннү чүс-чүс чылдар дургузунда бистиң чоннуң байлак аас чогаалы белеткеп берген болуп турар. Шак ол байлак аас чогаалындан шүлүк чогаалы янзы-бүрү хевирлерни, хемчээлдерни, аяннажылгаларны, чечен-мерген аргаларны, метафораларны, ойзу сөглээшкиннерни, деңнелгелерни, эпитеттерни дээш дыка хөй дылдың чурумалдыг аргаларын болза салгап алган болуп турар. Ооң кадында тыва шүлүк чогаалы боду төрүттүнерде орус, совет чогаалдың, шүлүк чогаалының дээжизин өөренип көрүп, аңаа даянмышаан, ону дамчыштыр болза делегей литературазының байлак шүлүк чогаалын бодунуң сайзыралынга болза өөренип көрүп, ажыглап, ооң дуржулгазын болза сиңирип алган. Шак мындыг онзагай уран чүүл болуп турар. Мээң билирим болза, бистиң тыва литературавыска баштай шак бо жанрны илередир тускай термин турбаан, ону болза баштай улус ырлар деп адап турган. Шынап-ла бис бодувустуң төрээн аас чогаалывыстан билир бис, анаа шүлүк чогаалы деп мындыг аңгы жанр, хевир турбаан, ол болза азы чок-ла болза алгыш-йөрээлдер, чалбарыглар, хам алгыштар ийик бе, азы ыр-кожаңнар, шак мындыг жанрлар-биле аас чогаалынга бо бистиң сагыш-сеткиливистиң бо амгы үеде эмоционалдыг байдалы, бистиң бодалдарывыс, үлежиксээн, делегей-биле үлежиксээн бодалдарывысты шак ол хевирлерниң дузазы-биле илередип турган болзувусса, а кажан авторлуг бижимел чечен литература тургустунуп бээрге, бис шүлүк деп, шүлек деп моол дылдан шак бо сөстү үлегерлеп алгаш, шак бо терминни болза боттарывыска доктаадып, турумчудуп ажыглай берген бис. Ооң кадында база бир солун төөгүлүг чүүл дээрге тыва бижик чогааттынмаанда-ла тыва шүлүк чогаалы боттанып эгелей берген. Ооң болза көскү чижээ дээрге бис билир бис, 1926 чылда Монгуш Соднамның бижээни «Ленин дугайында шүлүк» деп чогаал болза моол дылга парлаттынган, моол дылга эрги моол бижик-биле болза чонга тарай берген. Ынчалза-даа бо чүүл дээрге дөмей-ле тыва кижиниң сеткилинден үнген, чеже-даа өске дыл кырында, өске бижикте илереттинген-даа болза, шак бо шүлүк болза тыва кижиниң сагыш-сеткилинден үнген, тыва авторнуң бодалдары ындыг аа, ынчаар-даа болза кончуг көскү овур-хевир, көскү төөгүлүг кижиниң, Владимир Ильич Ленинниң овур-хевиринге тураскааткан шак мындыг чечен одуругларны бистиң чаңгыс чер чурттугларывыс, эрги моол бижикти билир кижилер болза, ону номчуп, ону танышкан турган. Ынчап кээрге бистиң шүлүк чогаалы, тыва шүлүк чогаалывыс чүгле 30 чылдан соңгаар төрүттүнүп келген деп чүүлге болза, шак бо төөгүлүг барымдаа база бичии эде көрүүшкүнү болза негеп турар болуп турар. База оон аңгыда 1928 чылда бистиң тыва литератураның база үндезилекчилериниң бирээзи болур Доңгак Барыкаан кырган-авайның ынчан «Марттың сези» деп шүлүү база үнген, парлалгага көстүп келген турган, ол база-ла ынчаар-даа болза бистиң Тывага албан-херек бижии кылдыр эрги моол бижикти ажыглап турган болгай. База-ла шак ол эрги моол бижик-биле моол дыл кырынга үнүп, парлаттынып келген турган шүлүк. Ону болза база чогаал төөгүчүлери кичээнгейге ап, база-ла дараазында болза удавас төрүттүнүп келир, тыптып келир чаа аныяк шүлүк чогаалының эге базымнары, баштайгы базымнары кылдыр ынчаар санап турар. Бистиң төрээн чогаалывыстың шынап-ла эң-не оккур, эң-не дүрген, эң-не шапкын сайзырап келген жанры шынап-ла шүлүк чогаалы, ол болза Тыва Арат Республика үезинде чоннуң угаан-медерелинге болуп турган өскерлиишкиннерни база илереткен, чоннуң ажыл-амыдыралында болуп турар чаартылгаларны болза чечен, дүргени-биле чечен сөске илередип турган, шак ол шүлүктер дораа-ла ырылар болуп, аңаа аялгалар бижиттинип, чон аразынга нептереп турган, ынчаарда чон колдуу-ла чаа үнген, солунга парлаттынган чаа шүлүктү дораан-на шээжилеп ап, калбак массалар болза аразында дамчытчып, таратчып турган, ол чүүлдер болза шынап-ла Степан Агбаанович Сарыг-оолдуң, Сергей Бакизович Пюрбюнүң, Байкара Хөвеңмейниң, шак-ла бо эгелекчи чогаалчыларның болза эгелеп каан чогаалдары бистиң чоннуң культурлуг коду бооп, амга чедир болза уламчылавышаан деп дидим чугаалап болур. Чүге дизе шынап-ла Степан Сарыг-оолдуң шүлүктеринден одуруглар дижик. Ону болза ам улуг салгалдың, бистиң тыва номчукчулар, ортумак салгалдың номчукчулары, аныяк салгалдың номчукчулары ол шүлүктен чаңгыс одуругну номчуптарга-ла, бис ону билир болгай бис, дөгере шээжи-биле билир, ала-чайгаар чугаалажыптар. Ынчап кээрге шынап-ла бо бистиң чоннуң, бистиң интеллигенцияның-даа болза аразынга нептерээн шак мындыг улуг культурлуг кодтарны болза шак бо бистиң эгелекчи шүлүктеривис, шүлүкчүлеривис болза таваан салган болуп турар. Оон аңгыда Тыва Ада-чурттуң Улуг дайынының үезинде шынап-ла шүлүк чогаалы канчаар-даа аажок улуг хүлээлгезин болза күүсеткен, шынап-ла чоннуң сагыш-сеткилин көдүрүп, бир демниг болурунче кыйгырып, кижи бүрүзүнүң сорулгазы, күзел-бодалы чаңгыс аайланырынче болза дыка улуг ажылды болза тыва шүлүк чогаалы кылган болуп турар. Шынап улустар ынчаарда безин элээн тарамык, көшкүн чурттап чораан тыва араттар болза эвилелдежип, доп-дораан шупту мөөңнешкеш, улуг Совет Кызыл Шеригге болза дузаны кылып, шак-ла ол бистиң чогаалчыларның бижип турганы кайгамчык ындыг кижиниң хей-аъдын бедиде тудуптар шак ындыг одуругларның адаа-биле бис шынап-ла Ада-чурттуң Улуг дайынынга тиилекчи чоннуң болза, улуг чоннуң болза өг-бүлезинге, шак улуг чурттуң болза өг-бүлезинге чораан кончуг бедик сагыш-сеткилдиг, бедик сагыш-сеткилдиг болгаштың хей-аъттыг тывалар, биче буурай чон болуп, ынчаан адывыс болза төөгүде келген болгай. Оон аңгыда шак ол боттарывыстан аъттанып чорупкан эки турачыларга чагыг кылдыр оларга тураскаадып кандыг чараш, оккур, дүрген, ындыг аткан согун дег дүрген, дээштиг ындыг одуругларны болза бистиң чогаалчыларывыс чогааткан турган ийик. Оларны болза бис дараазында хүн дораан-на ырылар кылдыр ырлажы берген турган болгай бис. Ынчап кээрге ол бүгү өнчү бөгүнге чедир болза бистиң библиотекаларывыста, бистиң угаан-медереливисте, сагыш-сеткиливисте болза ындыг чардынмас культурлуг өнчү болуп артып калганы болза өөрүнчүг болуп турар. Ынчалза-даа ону болза бис аныяк салгалдарга, сургуулдарга болза дамчыдып бээривис албан, ол дээрге бистиң тыва чогаал башкыларының, черле уран чүүл кижилериниң, культура болгаш уран чүүл кижилериниң болза дорт хүлээлгези деп мен ынчаар санап тур мен. Ынчаарда совет үе-чадада база тыва шүлүк чогаалы кончуг улуг мурнакчы жанр болуп келген, база-ла бистиң чуртувуска чаа-ла Совет Эвилелиниң өг-бүлезинче кирген аныяк Тыва Республиканың канчаар чаартынып турары, канчаар сайзырап турары, кандыг сагыш-сеткилдиг, хей-аъттыг сайзырап турарының дугайын, ону база совет тыва литературада шүлүк чогаалы кончуг көскү кылдыр чуруп көргүскен болуп турар. Оон аңгыда кезек бо эде тургустунуушкун чылдарның соонда болза тыва литература чаа-чаа жанрларже хая көрнүп, мындыг бодунуң төөгүзүнче хая көрнүп, чамдык мындыг чаа жанрларны болза боду шиңгээдип ап эгелээн. Ол чүл дээрге болза бис шынап-ла бистиң культуравыста эрте-бурунгу Орхон-Енисей бижимелдериниң чевег поэзиязы, ол шак ол бурунгу литератураның салдарын болза бистиң чогаалчылар тыва шүлүк чогаалынче эгидип эккелгилээн турган, оон соонда чөөн чүк литературазынче кыдат, бурунгу кыдат болгаш бурунгу корей, япон поэзияның болза онзагайларын база катап шинчилеп өөренип, база-ла бистиң чоннарның культуразында төрел чүүлдерни база эгидип, ону болза бистиң тыва шүлүк чогаалынга шиңгээттирген ындыг, шиңгээдип алган ындыг шүлүкчүлеривис бар болуп турар. Ынчап кээрге амгы үеде бистиң тыва шүлүк чогаалы база-ла бир дугаар баштың жанр болбушаан, ында болза солун чүүл болза, ол бистиң улуг чогаалчыларывыс Сергей Пюрбю, Степан Сарыг-оол-дур, оон Юрий Шойдакович Кюнзегеш-тир, дараазында салгалдарда Монгуш Борахович Кенин-Лопсан, Екатерина Танова, Александр Даржай, Николай Куулар, Эдуард Мижит дээн ышкаш бо чогаалчыларывыстың соондан кел чыдар аныяктар база бары кончуг солун болуп турар. Аңаа бистер чоргаарал-биле адап болур бис, база номнарының чыындыларын үндүрүп алган аныяк чогаалчыларывыс база элээн арбын болуп турар. Ынчалза-даа оон аңгыда база бир чугаалаар, демдеглээр апаар чүүл дээрге, бистиң чон черле мындыг сөске ынак, сөстүң уран чүүлүн үргүлчү үнелеп чораан, үнелеп чоруур-даа чон болгай. Ынчангаш бистиң ажыы-биле чугаалаар болза, тыва кижи бүрүзү аксын ажыдарга-ла, ол аяннаштырып, сөстү аялгалап, угулзалап, шүлүктей аарак чугаалаары барык-ла чаңчыл болу берген. Ынчап кээрге кижи бүрүзү бир эвес демир үжүк тудуп алыр болза, ол албан-на бир-ле шүлүктү болза боттары кыска үениң дургузунда безин бижиптер, мындыг онзагай талантылыг чон болуп турар. Ол чүүл болза чоннуң сагыш-сеткил культуразының черле бедик деңнелдиин болза херечилевишаан, черле өгбелерден дамчып келген мындыг чечен бодалды, чечен сөстү үнелээриниң база бир дириг чижээ. Ону болза бис дараазында кел чыдар, бистиң соовуста кел чыдар болза салгалдарга дамчыдып берип турарывыс болза кончуг солун болуп турар. Ынчалза-даа мен бөгүн колдуу профессионал чечен чогаал дугайында демдеглексеп чугаалаксадым. Ынчангаш чамдык таварылгаларда болза бис ол профессионал чечен чогаалывысты мындыг анаа бот чогаадылганың сөзүглелдери-биле база чамдыкта будай берип турар таварылгаларывыс бар. Көрүңер даан, шын-на профессионал чечен чогаал болза, ол боду тускай дүрүмнерлиг, теориялыг, ында негелделерлиг болгай. А бистиң анаа ону чогаал-биле, профессионал чогаал-биле холбагдашпайн чоруур кижилерниң анаа бодунуң сагыш-сеткилин саазынга бижээн шак мындыг сөзүглелдерин болза черле бичии ылгап көөр болзувусса эки болуп турар. Ону ылгавазының хараазындан чамдыкта бистиң тыва шүлүк чогаалының одуруунче чамдык шала-ла негелдеге дүүшпейн турар, теорияны сагывайн турар мындыг чогаалдар кирип кээп турар таварылгаларның чылдагааны бо болуп турар. Ону болза бис чамдыкта база-ла Сергей Пюрбюнүң, Александр Даржайның, Кудажының чогаалдары, Күнзегештиң чогаалдары-биле деңней көре бээр болур шак мындыг шын эвес, ону үнелептер мындыг айыылдыг таварылгаларның дугайында чугаалаксап турарым бо. Ынчангаш ону черле бис база бичии билип, өөренип көрүп, ылгап турар болзувусса эки. Ынчангаш ынчалза-даа демги ол бижип турар, хүн бүрүде бижип турар авторлар ону ара кагбас болза эки деп бодаар мен. Чүге дизе чогаал теориязын улам ханы өөренип, ону база шинчилеп, улуг классик тыва шүлүкчүлеривистиң чогаалдарын номчуп, ооң дугайында сайгарган ажылдарны номчуп турар болза, ол кижиниң бодунуң база демир үжүү улам чидип, холунуң үжүү улам тодарап келир. Ынчап кээрге база-ла келир үеде база ат-сураа билдингир мындыг шүлүкчү болу бээриниң база магадылалы бар деп, ону база чугаалаксаар-дыр мен. Ынчангаш мен силер бүгүдеге черле чечен чогаалга, ону суртаалдаарынче болза, черле күжүңерни, үеңерни үндүрерин кыйгырбышаан, бистиң удавас каш-ла хонгаш демдеглеп эрттиреривис төрээн дылывыс, тыва дылывыстың хүнү-биле баш бурунгаар изиг байырымны чедирип, тыва дылывыска хумагалыг болурувусту күзээр-дир мен, хүндүлүг өңнүктер.